Tamoni bagwi panda khlaijak kha, bo thaio khaikha, abo kisa kok swikha. Hambai. Tini chwng yang Takarjala under ni 12ta bisi, je yang Belbari side o 12ta bisi, protekta bisi o chwng program chokhap khaijak, chwng protekta bisi o door to door hai khe chwng gorwa soba, obo hai khe khlaiwi chwng bwskango je chini Lok Sabha o, Lok Sabha ni je bachanai chini borom gwnang Biplab Kumar Deb no kwplai khlainani, hai khe Tipra Mothani kormi rok, kha koijak rok tongnai rokno bahai khe sepengnani, bahai khe sepengwi chwng Poddo Bubar o vote rwnani. Obono twino chini omo hai khe awareness panda khlai tongo. Oboni bagwi chwng protekta ang, chwng tinta jaga o meeting cover khaio, chwng obo chikon chikon goro goro khlai phailaimani. Obo hai khe chini bwskangni election o bahai khe chwng pai rwnai. Maharaj chwngno saklai rwjak, chwng je Tipra Motha, BJP bai je obo hai chini Delhi o accord hai khe tripakhik chukti wngmani pore, chwng omo hai khe chini borok rok aswk din BJP khaiya, Tipra Motha khai tongo, BJP waisa phano vote bo ma rwya ba, ta kwlai khe chwng vote rwnani bagwi chwng omo hai khe awareness panda khlai tongo. Tini omo hai kheno chwng protekta bisi, kono bisi o chwng bad kwrwi, door to door continue chwng samung cholai tongo. Bwskango chwng buini se kwplai kuk, kwplai kuk khlaiwi Takarjala o chwng vote pai rohornai. Chwng jemon chini thanai Bidhan Sabha chwng chini borom gwnang Biswajit Koloi no chwng 32,000 vote bai je kwplai khimani, oboni pore bo je baki aphuru chwng IPFT 1800, hai khe chini BJP 2000 abo hai khe manjak tongo. O bai chwng ek prai 40,000 vote thairok chwng constituency rohornani bagwi chwng target khainai chini hatmung tini no. Baksa baksa kami kami o bwrwichwk bura rok baksa baksa bo mari o vote rwkha hinkhe Tiprasa rokni hamkrai wngnai. Tabuksa jora no kunu bura bwrwichwk rok baksa saimaya wng tongkho. Aborokno tamo kok sana? Yes, oboni bagwino chini door to door, oboni bagwino chini protekta panchayat ni, village ni leader tongnai rok borok door to door khai khe ward to ward habwi borok omo hai khe bujakna bagwino chwng omo tini chini jera je village ni ward ni leader tongnai rok, hai khe je area ni je leader tongnai borokno omo hai khe thangwi bujakna borokno chwng class khaina o samung rok khlai tongo. Omo bo thaio khaijak kha tini? Obo hwnkhe tabuk chwng 12 Takar under ni chini oro Purbo Janmajoy Nagar ADC village ni under o chwng o meeting khlai lai tongo.